That's anybody who can't come up. Yeah.
Michael, come here. Royal.
não fiz nada. Deve ser o colo. Deve ser o colo. Não, não, aliás, não. Как с Китвис, вот, а маме вам не сделала. Ну, да, да. Yo, Dennis, smile. You see a big difference. You see a big difference. Hello. Okay. I like that. I'm so I'm going to get a phone call.